Hanya firasat tidak enak, Dewi Persik gelisah saat lihat Lesti Kejora dan Rizky Billar pamer kemesraan. Sebelum melanjutkan video ini, pastikan kamu sudah subscribe YouTube channel Grid. Dan aktifkan lonceng notifikasi supaya kamu gak ketinggalan video terbaru dan menarik lainnya. Pasangan selebritis Leslar jadi perbincangan hangat publik saat Lesti Kejora laporkan Rizky Billar atas dugaan KDRT. Meski terlihat harmonis, Lesti Kejora laporkan Rizky Billar atas dugaan KDRT ke Polres Metro Jakarta Selatan pada Rabu malam 28 September 2022. Ya, kabar miring ini dibenarkan oleh Kepala Seksi Humas Polres Metro Jakarta Selatan, yaitu AKP Nurma Dewi. Dilansir dari tribunnewsmaker.com, pada Sabtu 1 Oktober 2022, Rizky Billar dan Lesti Kejora rumahnya sempat tampil mesra di depan umum nih, Sobat Grid. Lesti Kejora dan Rizky Billar tampil mesra di panggung Indosiar sehari sebelum kejadian dugaan KDRT ini. Sang biduan saat itu menyanyikan lagu Sekali Seumur Hidup yang merupakan lagu terbaru dari Lesti Kejora sambil berlinang air mata. Dalam momen itu, terlihat Rizky Billar memberikan buket bunga ke Lesti Kejora nih Sobat Grid. Dewi Persik yang melihat hal itu pun langsung gelisah dan teringat dengan masa lalunya. Pasalnya, penyanyi dangdut yang akrab disapa DP ini pun pernah berada di posisi tersebut. Bahkan DP akui bahwa pernikahannya hancur usai menyanyi di acara stasiun televisi dan diberikan bunga oleh sang suami. Irfan Hakim pun ikut merasa curiga melihat Lesti menangis saat bernyanyi dan menanyakan apakah rumah tangganya baik-baik saja. "Tadi nangis, emang kejadian itu di rumah tangganya?" tanya Irfan Hakim. Dewi Persik pun langsung berharap agar Leslar tak mengikuti jejaknya bercerai setelah Lesti menyebutkan pernikahannya baik-baik saja. "Jangan jadi babak kedua Dewi Persik deh," tegas mantan istri Angga Wijaya. Nah, kalau menurut Sobat Grid gimana nih? Yuk langsung tulis di bawah unggahan ini ya. Terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa subscribe dan aktifkan lonceng notifikasi supaya kamu gak ketinggalan video terbaru dari Grid.